السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم الحدقاس، مرحبا بكم معكم أمينة بوسكري في قناتي مغربية في كورسيكا. مرحبا بكم وشكرا بزاف على المتابعة، شكرا على التشجيع، شكرا على البارطاج، شكرا على كل ما كتقوموا به. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Soyez la bienvenue sur ma chaîne Maghrébia fi Korsika. Vous êtes avec Amina Bouzakri. Aujourd'hui, nous allons réaliser des tartelettes à la fraise et à la crème pâtissière. هاد النهار غادي نصوبوا واحد طورطات صغيورين بالفريز بالكريمه بلا كريم باتيسير. يلا نبداو بالمقادير. On commence par les ingrédients. 250 g de farine، 250 g ديال الطحين دقيق، 125 g de beurre، 125 g ديال الزبده. قاعده المقدار ديال الطحين كتاخذوا النص ديالو ديال الزبده. Une base. Vous prenez votre farine et vous prenez la moitié de cette quantité de beurre. Ça veut dire si vous prenez 500 g, la moitié c'est 250 g. Si vous prenez 250, la moitié c'est 125. 200 c'est 100 et ainsi de suite. Un œuf, بيضة. 40 g de sucre سمول، 40 g ديال السكر سنيده. بالاحسن يكون عندكم الميزان باش تعبروا. شويش ديال الملحه، un petit peu de sel. Et là on va passer à la préparation. Moi je vais la faire au thermomix et après je vous explique comment la faire à la main. انا غنصوبها في الترموميكس وانتوما نوريكم كيفاش غادي ديروها بيديكم. يلا بسم الله on commence. Moi je vais la faire au robot. Je mets tous les ingrédients. Là je vais mixer. انا غنديرها في العجانه، درت فيها كل شيء كاع المقادير وغادي دابا غادي حيت هي كتقولك شنو غادي ديري. دابا غادي نشدها ونديرها 30 ديال السكوند فيتاس 6. كديرها 30 سكوند، 30 ديال الثواني كتصوبها. Dans en 30 secondes, la pâte sablée sucrée est prête. Là, je vais la mettre sur le plan de travail. Je vais la former en boule et je vais la couvrir. Et je la rentre au frigo. Et je la mets au frais pendant à peu près 30 minutes. غادي نصوبها كرة وغادي نغطيها بالميكا البلاستيك غذائي وندخلها للثلاجة 30 دقيقة، نص ساعة. ندير لها الفرينه شويه هكا نديرها كره. Je vais la passer dans la farine un petit peu. Je la ferme en boule et je la rentre au frais. نديرها كويره. Allez, au frais. Maintenant nous allons faire la crème pâtissière. Les ingrédients: 350 ml de lait، 350 ملل ديال الحليب، 30 غرام ديال النشا، 30 غرام de fécule de maïs, à peu près une cuillère، 35 غرام de beurre، 35 غرام ديال الزبده، معلقه كبيره. sucre vanillé ou sinon si vous avez la vanille, le bâtonnet de vanille، سكر فانيلا ولا اللي عندكم فانيلا عواد. هنا عندنا 80 غرام ديال السكر، 80 غرام de sucre. Vous pouvez rajouter comme vous pouvez diminuer. Et là j'ai 4 jaunes d'œufs. هنا عندي 4 ديال صفار البيض. نبداو في الطريقه. Si vous le faites à la casserole, vous prenez votre lait, vous le chauffez. Après vous prenez les œufs, le sucre et le sucre vanille et le fécule, vous les mélangez bien. Et vous prenez votre hors-feu, vous prenez le lait chaud, vous rajoutez petit à petit en remuant jusqu'à que vous finissez toute la quantité de lait. Et après, vous remettez sur à feu doux, vous remuez tout le temps sans arrêt jusqu'à obtenir la consistance que vous voulez. Et là, quand vous غديروا في الكاسرونه غادي ديروا الحليب يسخن وتاخذوا واحد الجبانه ديروا فيها ضربوا فيها البيض مع غير بالضرب اليدوي، البيض مع السكر فانيلا مع هذيك مايزينا.
واش قلت لكم مايزينا غتضربوا كلشي وتزيدوا عليهم داك الحليب اللي سخنتو غير في الجليب، وانتم كتضربوا بشويه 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 حتى تكملوا. ومن بعد وليو رجعوا الفوق العافيه تكون مهيله، ومع التحرك مع التحرك حتى توصلوا لكي سميتو القوام اللي بغيتو، واش بغيتوها تكون قاصحه ولا شويه ما بين وبين، نتوما اللي تستعملوها. ومن بعد من تساليو ديروا عليها شويه داك الزبده باش ما دير لكمش داك الجلده قاصحه من الفوق. يلا انا غنديرها في لاباراي ومن بعد نتلاقاو. moi je vais la faire au thermomix. là je vais aplatir la pâte sablée. دابا غادي نسرح العجينه المرمله. غتاخذوا جوج ديال غتاخذوا الورق سولفيزي ولا الورق دو كويسون ديروها في وسطو. vous prenez le papier sulfurisé ou sinon le papier cuisson et vous la mettez dedans. c'est même plastique alimentaire ou comme ça il colle pas au plan de travail. vous commencez à l'aplatir وتبداو تسلقوا. voilà, il faut qu'elle soit vraiment, vous voyez un peu كتشوفوا كيفاش خصها الغلط ديالها يكون. وانا حيت غندير دابا مول فردين. je vais faire des petits des moules individuels, des petites tartelettes. si vous faites une grande tarte vous la platissez en rond. الا كنتو غديروا بها واحد المول كبير دائري ديروها مدوره. انا غندير هادو نقطعهم ومن بعد غادي نصوبهم في وسطهم ندهنهم بالزبده وندير في وسطهم لي تارتوليت ومن بعد نتلاقاو. je vais beurrer les petits moules, les petits fonds, et là je vais mettre la pâte dessus et on se retrouve après. من بعد نتقبوهم بالفرشيطه ونديروا عليهم واحد البابي كويسون ونعمرهم بشي حاجه ثقيله، اما الحمص ولا لوبيا ولا اللي عندكم ولا داكشي اللي كيتباع ديالهم. après on les pique et on met un petit papier cuisson au milieu et après on les remplit soit avec des légumes secs, soit avec quelque chose pour que ça ne gonfle pas. Et après pour les mettre au four 180 degrés à peu près entre 10 et 12 minutes. ومن بعد ديروهم في الفران مسخن على 180 دغري ما بين 10 12 ديال الدقائق. دابا انا درت عليهم لا كريم وغنزوقهم بالفريز ونتلاقاو من بعد باش نشوفوا الشكل النهائي. maintenant j'ai mis la crème dessus et je vais les mettre aussi les fraises et on se retrouve après pour voir le résultat final. البنات ها اللي طحطوليت هما وجدوا. انا ذوقتهم هكذا، درت عليهم لا كريم شونتيي ودرت عليهم شويه ديال اللوز من الفوق، لوز مهرمش. voilà les tartelettes. Je les ai décorées comme ça avec de la chantilly au milieu, avec une rosace de chantilly au milieu et des amandes concassées. Elles sont faciles à réaliser et délicieuses aussi. N'hésitez pas à les essayer. البنات راهم كيجيو زوينين، جربوهم راهم ساهلين، تبعوا غير الطريقه كما قلت لكم راه كيجيو للسحور روعه. نتمنى انه الوصفه تكون عجباتكم وتفيدكم ان شاء الله. شكرا بزاف على التعليق ديالكم الزوينه، شكرا على البارطاج، شكرا على لايك، شكرا على كل ما كتقولوا، شكرا على الوقت اللي كتاخذوا باش تشوفوا لي فيديو واللي كتكتبوا لي كومونتير. ميرسي بوكو pour vos partages, merci beaucoup pour vos likes, pour vos commentaires sympas. Et on se retrouve dans une autre vidéo ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.